ha re ne re bua e le hobane ho le hobe re bona hore Basotho bophelo bo a fela ba fella maponeseng mane. Re ne re ile ka ba ra ya mmusong hore ke togo, re ne re tsa togo, re ne re ba soma re batla hore ha ba utlwa lebitso leno ka ha ke lebitso lene le ho bosa re batla tloela mokgwa ono o seng motle wa hore ha ba ile ba tshwara batho ba maponeseng mono ebe motho a bua le ho kgutla sa feletswe ke bophelo. Re ne re utlwa jwalo ha re ka ba ka fella jwalo fela wa tseba ntate. Re qeteletse hore ka hara ntlo yana Sechaba ka mane yena moetapele wa rona a eme ka mono a etse sesinyo a re a ka nnete re ne re go latela bophelo bo bonahalang bo le teng ka ntle ka mona ba mmuso. Mohlompe ditonakgolo a ke a hule lentswe lena la hore a re maponesa ha dikeletse le motho ha dikeletse le batho jwale a tshwere motho a belaellwa a mo togotse. Re ne re ga ebe ha qeta wa tsheya a re ne re ga hule lentswe leno hobane taba eno ka bo yona ha hona mo molao wa Lesotho mona o dumellang hore motho ha a tshwerwe a belaellwa. Makgotla a soka ba phatlalatsa motho eno a le molato ebe motho eno sa maponesa a ikahlolela. Re ne re bui ka hara parlamente ntho ha e ka ba ya thabisa mmuso ntate fela re la ga e bua ka ha e nepahale eno ha e nepahale. Ha re ka ba ka qetella mono fela ntate Hlepe hula ona mmuso ono ka ha ba ile ba araba ka mokgone ba araba ka teng jwale ba ya ka e ka re ba re bakisa ya ba ho jwale ba qetella ba fitla ba go utlwisa bohloko ho feta ka hore ebe hara ditaba tse ding tse ba di etsang ba fitla ba nka thepa ya Basotho fela ba sa ba rerisa yane e ile a etsa lekata haholo boya bana ba ile ba bonka ntate le ntate ntshwarele ntate ba ile ba bonka ba sa ba bile ba bua mantswe a thata haholo ba hlomphehi matona ka nako eno ho hopola mantswe a kang letlabo sa malona ha e ba le sa batle ho isa boya bona thaba bosiu mane nka iphaola ha e ba boya bona boka ditaba tseno kaofela e le ditaba tsene di bua ka nako eno ke bua ka ditaba tsa diketsahalo tsa mmuso wa 4x4 ha re ka ba ka thola re la ga hape ra re ha o sebetse jwalo ha e le mona ho bonahala hore le na le taba ya hore le utlwa e ka re ka ba bohlale hore boya bona bo tle bo kotulelo Lesotho mona bo etsetswe ntho engwe le engwe e ntse ka ba ntho e ntle fela mokgwa o le sebeditseng ka ona ha o molemo hore jwale hobane le rata se le teng Basotho se balla ha re ke re theheng komiti e tla sheba dintlha tse tharo hore na pele go ba le ntho tsena na Basotho ba ne ba phela jwang gona jwale ha komiti e se le teng ho na le mokgwa o motjha o se le teng ho na le lo ka morao hore na ho tlo ho etsahaleng taba eno sisinyo eno kapo tlhahiso eno ile ya hlahiswa ke moetapele wa lekgotla lona lena lona nyane kgolo mme ile ya rekwa kapo ya nanelwa ke parlamente ya Lesotho. Komiti e jwalo e ne thewe ha ona motho a sa tsebeng taba eno ntate Hlepe ke beya dintho tse ke reng ke bopaki be ke reng le ba e bang ba hae ba bang ba habo rona ba ne ba sa utlwane le rona fela ho ena yona ba tla re pakela hore ena yona re la ga e hlahisa ke nnete e motho e mong le mong a e tsebang mme ho a tsebahala hore ntate ka lebaka lona leno fela komiti eno ile ya tsamaya ba ya dikela mabopong kwana ile e ntse ithuta mme ha e kgutla ile a kgutla ena le ditaba ya fitla ya tlalela parlamente hore a re fumane hore na Basotho pele ho mona ba ne ba phela jwang hona jwale ba phela jwang le ka morao ho teng re fana ka tharollo ke ena mme tharollo ene e fane ka yona e ne be hore mmuso he ho latela ditaba tse re tlang le tsona a kotloele Basotho ba phele jwalo ka ha ba ntse ba phela pele ba ikotulele boya bona ba bona ba ikgethele bona hore na ba ka ya borekisa kae mo ba batlang ho borekisa teng mme taba eno ntate re a tseba gore parlamente ya Lesotho ile a ananela ka morao go komitana eno e fane ka tlaleho ya ba taba eno ya etsahala ha e ka ba ya etsahala ho tswelella ntate Hlepe ile ya etsahala ka lekeke mme le hona jwale ntse le lekeke hobane mmuso wa Lesotho ile a re ha o tshwanetse hore o etse se parlamente e ne itse etsang jwalo ya ba fihla ba lokolla ka nqena ka dihwaing fela ba siya ka hobana boteng ke bo mahakana le hona jwale ha ke bua le wena tje batho bana be reng ha o hlabile mpula peng man ntate Hlepe ebe o tla fihla mona ga o komphe kokolo lena ke le falafala ke bona hona ke tse jwang ha eba o ra ke bona ka diphaka tsa ka ha di ntumelle kapa mabaka a ntshwere ke sitwa hore ke ye skiring mane dinku tsa ka mohlomong ke tsena di 10 ebe o re ntate Hlepe ke kopa hore o mphe dinku tsena ke kute boya bona jwale re tle re buisana hona mohlomong kuka mpha bokae re ka buisana jwang ko fe tjhelete batho bao ba na le lebitso le ba bitswang ka lona ha ba wele karolong yana hobane ha se batho ba phelang ka boya fela ha ba bolema gore ha se dihwai
ke Basotho fela ba phelang ka boya, ba na le lebitso le ba phelang ka lona. Batho ba ntate Hlephe pele ba ne ba na le monyetla wa hore le bona ebe ba ka tshedisa ba buisa hona kwana mabopong, le hona jwale ha ke bua le wena batho bano ba ntse ba sa buise. Le ha e sa le mokwallo ba teng re lwanetse ntho eno e le hore ke se ke araba le taba yane ya hore na ha re fihla rona banonyane e kgolo re tlo fasola taba tseno ne di etsahetse nakong ya rona ya hore be Basotho ba ntse ba rekisa hohle moo ba ratang. Ho no sena lerata lena ntate Hlephe nako e re ne re le mmusong rona, hobane re ne re tseba hore Basotho ka ha mono teng ha ba bile ha ba re le hore bano ba dihwai tsa falalang le seboka ha hona mohla ba tla go mmuso re fe tjhelete. Bona ba ikalosetsa diphoofolo tseno tsa bona, ba ithekela meriana ya bona, ba ikhirela badisana, ba bile ba ipatalla badisana bano ba bona. Ntho engwe le engwe ba e etsa, ha hona nako e ba reng mmuso mona o re thuse o re tlatsetse. Empa ka bo madimabe bo tshabehang mmuso o ile a fihla wa ba tlatlapa wa nka boya bono ba. Jwale rona ha re fihla ha re kgutla ka mora di-7 jwale re kgutla re fuwe matla. Mokwallo o e sale o ema moo nakong ya 4x4 o ntso le teng le hona jwale kwa pele o re tlamehang hore re tlo o tlosa rona, hobane o no ntso o kene ka rona ka tsela eo. Nkgono Mathaba tla tseba hore ha ngwana taba tsa ene Makgabole tlouwe mpina nthuto o re nakong ka mora di la 7 kgoding ena ya Mphalane o ntho ya pele re be jwang ya o tlo tlosa eng hara tse ding tse re tlo tla re di tlosa, re tlo lokisetsa hore boya bola ba Basotho mola bonentse bo rekisa e ska ya ba fela dihwai tsa Basotho ba ka ba rekisetsang ka ntle ona, empa ebe Mosotho e mong le mong le ba senang diphoofolo fela ba phela ka boya jwalo ka ha ba le teng ba ne ntse ba etsa pele ho nne ho be jwalo ditaba di kgutlela bodulong mane mo ne di le teng. Re tlo tsitsisa taba eno ya hore boya bono ba Basotho jwalo ka ha ne ntse re sebeditse le bona nakong ya dilemo tse ngata tse fetileng ba ne ntse ba ikela ho no bile ho sena lerata lena. Basotho ne bile ba sa tsebe le hore ka nna ba boyeng mono ke bona Mosotho mo le mo bua ka bo mahakane ba ho jwalo ntate. Hona jwale ke disono ba fella ka hara hana tjena o rekisa mekgatlo kapa o rekisa eng ya ntate dihwai tse falalang le seiboko ka mekgatlo ya bona ke bona fela ba rekisang ba le monyetla hore ba tshele ba ikele hohle mo ba batlang teng. Bona ehlile mono mmuso o ile a nanela ditaba tseno tsa parlamente ba di entse fela ka nqena ka bo mahakane teng ka nnete e ntse le mathatana ha e sale ntate ntse ba fella ka hara naha ka mona, mme ka ha le bona ba na le tokelo ya hore ba ka ya hohle moo e bang ho buleile ba hweba le bona ka nnete re tla ba lokolla ntate, re tla patalatsa mabala hore ba tsamaye ba e moo ntheng eno. Taba e nngwe e leng kgolo haholo hona mono ntate Hlephe, hopola hore hona nakong yona eno ho na le dihwai tsa Basotho jwale mona ke bua ka dihwai wa tseba le hona jwale tje dihwai tseo tsa Basotho ke na le dikiri tse 16 hantle dikiri wa utlwa ke re ke dikiri tsa mokgatlo o mong. Mekgatlo ena ya dihwai tsa faralang le seboko o so feta bongwe Lesotho mona. Ke na le dikiri tsa mokgatlo o mong ntate o fetang tse fetang 13 tse leng hore le ho fitlela hona tjena ha e sale boya ba bona bo jwa thaba bosiu mona. Batho ba ntse ba so patalo le hona jwale ke bua le wena tje ke kutlwe hangata Basotho ha ba bua karolo e nngwe ba re haholo karolo ena ya mmuso ba re ha ka nnete dihwai di patetse ntate Hlephe ho patetswe karolo e itse ba dihwai dikiri tse 13 tse setseng Lesotho le ka bophara ba kolotang tjhelete e fetang dimilione e ka hodimo dimilione tse 40 ba tla kena mona ka nako ya teng o tla utlwa ba tla mpakela taba ene ke buang ka yona ho na le dikiri tse leng hore ho fitlela hona tjena ha e sale ho tloha 2019 ha boya bona bo ne bo nkuwa thaba bosiu mane. Mmuso o no itlame hore hobane hara ditaba tseno tsa parlamente ho na le ene bile itse mmuso ka lebaka la hobane mohwebi ena ya hwebang ka boya o tlile ka wena patala Basotho tjhelete ena jwale wena o tlo sallane ya ntate wena o tlo sallane le motho ena hobane wa mo tseba ke wena mo tlisitseng moo. Patala Basotho tjhelete ena kopanya fela na motho ena o kolota Basotho tjhelete kae jwale wena o bafe bona ba tsebe ho phetha mabaka a bona a letsatsi le letsatsi ba arabele ditlhoko tsa bona tsa bophelo jwale wena o tsebe ho lelekisana le motho ena hobane wa mo tseba. Mmuso wa Lesotho ntate o no itlame ntate Hlephe wa beha tjhelete e ka loka dimilione tse 10 fatshe eo no re re tlo patala dihwai ba tjho jwalo ka letona la ka nako eno la dikgokahanyo ka nako eno e ne le ntate Tshileng Masribana nna ntsa bua le wena ne ke mmotse ka mono ka re ntate Mohlomphehi
ha ile mona o phatlalatsa o etsa polelo ka hara ntlo ena ya setjhaba o re le na le dimilione tse 10 le lo patala dihwai. Tjhelete le lo patala dihwai ka yona le nkile ka yona budget e qeta ho balwa ka mona ha eyo ha le a e bua ka moo le nkile ka tjhelete le lo patala ka yona hobane ha eyo ka hara ne be ke mmotsa ka hara parliament ka mono ha e bua ka le nkile kae hobane ha eyo ka hara budget ke ena e qeta ho balwa ka hara yona ha hona mo le buileng ka hore le lo patala hobane le kene le bile le sentse le tseba hantle gore le a dikolota kutlwisiso e ne re ha ho le jwalo hara mekoloto eno le tla be le kenyeleditse eno jwale eo re le lo patala kana le nkile kae a beya dimilione tse 10 wa utlwa nna ke re dihwai tse kolotwang tjhelete e ba e kolotwang e feta dimilione tse 40 mmuso ona o no beya fela tse 10 ne ba re tse 30 ba tlo dinka kae ba hlotse le tsona tse 10 fela go dipatala ke re ba tla kena mona dihwai di ntse tla kena mona o tla utlwa ditampakela hana ne o ntse le tswela pele jwale tsona ditaba tse kang tseno wa bona hore mmuso o tlo tla o kena ntate Hlephe o kena o sontso o tlo ja ka lebaka la parliament ya Lesotho ilahla ya iphatlalatsa hore mmuso o fele o etse taba eno mmuso wa ba itlama e lo mmuso o kenang o tlo kena o ja lefa lona leno hobane ona o keneng o ile wa kena ka morao ho teng ona o teng ona jwale o no ile wa itlama ka yona taba yona eno a tseba le ona o hlotswe ntate Hlephe re bua le wena tjena tsatsing lena ke la 13 kgweding ya borobedi bona ba kene ka mono ka selemo sane sa 2020 ha bane ba kena kgweding ya bohlano ba bile ba re ka lebaka la hobane nako yona e sentse se ka hlakorong la rona re na le dintho ke tsena tse tharo tse neng tse re reng tsona la haeba o sotho re hlotswe fela tsena tsona re tla be re di entse ke kopa ke khopotse Basotho ya pele ne ba buile ka yona ke yona e ke buang ka yona ba re mokwallo wa hore ebe bo mahakane ha ba tshedisi boya ha re fihla mono fela rona re tlo o tlosa mokwallo ono fela ka re fihla re a o tlosa ba tsebe o tsamaya ba tshedise le bona ya ba re na le Basotho ba fetang 70 ba ile ba lahlelwa ke bophelo di seleng tsa maponesa ba ntse ba lahlelwa ke bophelo ka baka la mmuso nna ntate Hlephe hlile ke re ke mmuso wa Lesotho o ntse itsa jwalo bana maponesa banka ditaelo mme ke bona ba alusi ba molao mme ke re ha seponesa sa Lesotho se sebetsa hantle ho thwe mmuso o sebetsa hantle ha seponesa se khibela ha re mmuso ha o sebetse hantle mmuso o tla tla ba Basotho ho thwe ke maponesa nna ke hana ke ha e jwalo mmuso wa Lesotho o hlile o tla tapile Basotho ntate Basotho ba fetang 70 ka a tseba hore ba ile ba lahlelwa ke bophelo di seleng tse fapaneng tsa seponesa ka hara naha ka mona ha ke na lebala motho yo thweng ke Thidinyane mmota ntate nke be ka lebala hobane ne ke le teng lefung la Thidinyane nna ne ke le teng ha bolokwa ko mo ke ne ke le teng ha ke re ba ha ne be ke le teng ke ne ke le teng ha Thidinyane mmota a bolokwa nna ke semba ha ke a qoqelwa ha ke a qoqelwa ne ke le teng ha mooki a re khaitsedi ya hae a re ngwanena o eso o thuntse ke leponesa nyeo a mmolela ka lebitso ntate Hlephe a re o mo thuntse o na sebetsa ha mofoka ka moo ka nako eno leponesa nyeo eo hona jwale o teng ho tse ding tsa ditsitsena tsa mapomete bona seponesa hona toropong moo wa bona go ke kae o tlile go mane fela a bewa ha o finya hona moo o ntse le teng hona toropong Thidinyane mmota ha e sale a hlokala ka 2017 o fitlela hona jwale tjena bana ba bole matshidiso ha ba so a fumana bontate ha bane ba kena ka 2020 ba ile ba re re tla etsa hore Basotho bano ba ile ba lahlelwa ke bophelo di seleng tsa maponesa re tlo qosa maponesa e bile re ba bella ka theko ho mosebetsi hobane ha ba nepa ha re hane mohlomong ka nna ba batho ba dipuputsong tsa bona ba ne ba tlotse molao empa ha hona molao o reng Lesotho mona maponesa a ikahlolele kapa mmuso o ikahlolele tsatsing lena ke la 13 kgwedi ke ya borobedi ha hona le haele a le mong ko se ke fane ka mohlala wa ntate eno ke buang ka yena ha hona le haele le ponesa le haele le ke re lena le ke buang ka lona le teng haufinyane mona motibong o mong wa hona mona haufinyane mo ke re la haele le mmuso o hlotse hore ba be batho bano ka pela makgola fela ba la ba itlama ba re re tlo ba qosa re bone hore taba tsena toka ya phethwa bona na hona jwale Basotho ba bolana jwang Lesotho mona e se ko re bophelo ba motho ke ntho e nyanenyana Mosotho ha bona Mosotho e mong o bona ntho e fela ya kang bophelo ba e bo ka fela jwalo ka ba kokonyana fela ntate Hlephe ha se ditaba tse tshwanetseng hore e be di tla etsahala tseo jwale rona re ha re fihla re tshwanetse dintho tsena re tlo di lokisa batho ba ntate Hlephe ba entseng ditaba tse ka ha re a ba tseba
jwalo ka ke fane ka mohlala ka eno ke reng yena re ya mo tseba mono re ya mo tseba o ntsa le teng ka hara seponisa sa Lesotho ka mona o ntsa le teng batho bana ba tlameha hore le bona ba o feta molaong jwalo ka ba bang ha ke re ntate le malapano mohlomong a tla tsebe ho tshidiseha ba utlwa hore ba tsotellwa Lesotho mona e se ka molao wa Lesotho mona o na le mahlo wa bona o na le ditsebe wa utlwa hore na o kgona go tlhaloganya ga eno ke eng eo eno jwale tla tla mosebetsa ya ntate ha wa tshwanela ho be jwalo ha wa tshwanela ho be jwalo ntate jwale ke ditaba tse re reng ke ditaba tseo batho ba ne ba ikamme ka tsona hore a tsena tsona jwang ka fauella ka batho re tla di etsa ntate hlepe ha hona motho a sa tsebeng hore ka hara Lesotho ka mona batho ba bohlokwa ka ho fetisisa ba etsang hore le hore ebe re tla ba le bahlomphehi matona ho fihlela le ka mohlomphehi tona kgolo thupa o thwe o tlolwa e sa le metsi le mo ba qalang teng ha e re ka la batho ba fela be batho ba se ba tseba ho bala a tseba ho ngola lebitso la hae o feta matsong a motho o thweng ke titjhere hore a tlo fihla jwalo methati eno ka ofela o ba ile a feta ho motho o thweng ke titjhere fela ha hona ka hara naha ena ya Lesotho ha hona mohlomong motha kapo lefapha le bonahalang mmuso wa Lesotho o le shebela fatshe jwalo ka bo mmemmisi le bontate titjhere hopola ntate hlepe hore hona le nako eo ba ile ba ema mona ba itseka ka nepo ha se batho ba tshwarang dibetsa bona ba ke batho ba tshepang haholo dipuisano ba ile ka ba itseka mona ba sebedisa dipuisano tseno tsa ba kgutliso ya bona ile hore re tla tlang fatshe jwale re tlo bua le mmuso re dumellaneng mo re dumellanang re hananeng mo re hananang teng ya ba itseka ba rathe ha di ke di eme ka dijoko re ke re bose kgweding ya borobong wa hopola ka selemo sane sa 2019 ke hopola ya ba ha ho so ho le jwalo mmuso wa Lesotho wa 4x4 ka nako eo ba etsa nthe e tlontlollang ka ho fetisisa ba re ha le sa ya mosebetsing re ke ra le patala ba hlahisa pampiri ha ke na sebedisa lebitso leno la Senyesemane fela e ya tsebahala rona hana ho thwe ke eng mmuso mmane pampiring e seng ene e phatlalatlang dikasete tsa mmuso e se le sedinyana le la bona le ba phatlalatsang ka lona hona le sedinyana le tsamayang ka hara lekala la mmuso le ka la phatlalatsang ha e bataba tse di tsamaya ka hara lekala fela e ba hlahisa pampiri mono e se matha mona o sothe matitjhere a na sa ya mosebetsing ka nako eno ya boitseko ba se ke be ba patala ya ba fela ba patala ntate hlepe ha ba se ba sa ba patala ba fihla ka pela PC ka mang ka botsa PS ya ka nako eno e ne le mo ka ntate taba e ya saving cram we amanya jwang le molao ha ile mo o sa patala mesui o sa patala dititjhere ya ba o ka ha e molaong ga go no etsetsang jwang ha ile mo o sa ba patala go baneng o entse jwang ya ba e ba bothata ka mane ka pela komisiyeng ga re tsamang lo patala matitjhere a taba eo ntate hlepe ha pusong ya rona ha ona go etsa dintho tsa mofuta o jwang ebile ha di so etsahale jwalo ka ore le tlo sebeletsa go matitjhere a be le boiketlo bo botle go jwalo ntate ha holo hobane jwalo ka ke re ilana ka sebetsa le bona ha ho so be nako eo re la ka sebetsa le bona ya ba ha re sa utlwane le bona ba itseka re hla mono ka ntho tse madimo a be a ka lokalo re ha ba sa ya mosebetsing re ke ra ba patala ha e so etsahale dilemo tsena tse re ile ka sebetsa le bona tse fetang 10 re ne re eteletse puso ya naha ena pele ha hona titjhere le ha ile nngwe ka hlang mona ya ba ere ile ya ka ha re itseka ka selemo se itseng ya ba LCD ka nako eno e hlahisa taba eno ya hore dititjhere ha di sa ya mosebetsing ha di na patalo ha di yo ha ena ntho ka ba e jwalo ha e so be teng ebile ke ba etsahala nakong ya rona ha ke re ha hona ho ba le bothata ha re ntse re sebetsa hobane teng matsoho ho dutla a sebetsang fela ho kebe ho etsahala dintho tse senang boikarabello jwalo pusong ya rona ya ba Basotho ha ba itseka jwalo ka motho e mong le mong a tshwanetseng hore a itseke ebe re fitla re tshwara meputso ya bona ha rena ho etsa ntate ebile ha se ntho e ka etsahalang mo rona re leng karolo ya puso ha se ntho e ka etsahalang ntho ha hona Mosotho a sa tsebeng ntate hlepe hore ka morao hona ona mmuso ona o ntse le teng mo o kila wa batla o so kenya molao ka mono o so re matitjhere ha sa ya mosebetsing ba ke ba patala ha hona Mosotho a sa tsebeng hore ke moetapele wa lekgotla lona lena la puso ya setjhaba ka setjhaba ana eme ka mono a re ho lokile ha e ba le tshwalo taba ena ha e qale ka ho rona ka mo ha e se ka ba ya fetela mane e sa tjhere ha e qale ka mona hobane hona ka mona ka ho rona ka mona re na le batho ba sa tleng mosebetsing fela batho bano ba ntse ba patalwa
dititjhere ho tsona di entseng ha hona motho a sa tsebeng taba ke yana ntona ke reng tse ding ke batho ba tla mpakela le ha ba sa dumellane le rona ka dipolitiki ba se le kgotlena fela ka ha ke dintho tse etsaetseng tse re di tseba di tsebang di tla etsa molao ona ha o ka wa feta ka mono parlamenteng o lahle ha o le ona jwale ha o ka ba wa feta e le hore ha ene ba LCD e ne ile siko ke re ntse re le bohanyetsi tje re entse eno taba ila ya hlaga mona ha e ka ba wa o ka ba feta ntate Tlhepe e le hore taba tseo rona re ha re fihla re tla fihla re lokisa taba tseno hore re bone hore taba tseno di khutlela madulong mane taba eno e be pale ya maobane hopola hore mmuso o no ile wa re bona molao ono ka ha ba kgodisile go motle ha ba ka ba khutla bana le dipalo tse ba lokelang fela ha ba tswa dikgethong ile morero wa bona ntse le gore molao ono o tlo feta jwale rona re gona ha ona nako e molao ono o tla ba teng hobane o kgopo o wa kgetholla ha o sa the maparamente ha sa ya mosebetsing a se ka patalwa ha hona mohla ho tla thoma ditjhere ha sa ya mosebetsing a se ka patalwa kapo ye mong le mong fela a sebetsang mmusong e ka ba bahlanka ha hona mohla o tla tho bona ha ba sa ya mosebetsing ba se ke ba patalwa fela ho thoma hlomphe maparamente ha ba sa ya bona ntate Tlhepe na wa tseba hore le hona jwale ha ntse re bua le wena parlamente ena e fedile kore ha o no ka hwa balwa e ba molao o mona o thweng o bala hore na hana ha mohlomphehi ya sa ya mosebetsing mohlomong ka matsatsi a itseng na a sa fihla re ka be re na le maparamente a mangata hampe a sa patalweng ka moo hobane ba ne ba sa ye mosebetsing ba bang ba bona ile ha ka la ba tloa botuneng fela ha 4x4 e wele ha ba ye mosebetsing parlamente ile ba ya qhalane ka ko ba sa ye ba se ba ituletse fela ba sa ye fela ntse ba kgola ba ntse ba kgola jwale taba bona ene le hore na ho no ho thwe matitjhere a Basotho a fapana kae le bahlomphehi ba bona e le hore taba eno ya molao ono re reng o batla o no na le mahlo rona re ne re rona banonyana e kgolo ntate Tlhepe re ke be ra etsa ditaba tseno ha se ntho tse ka etsahalang pusong ya rona ntate Tlhepe ho feta mono ntate re na le dintho tse re ile ra di etsa rona re ntse re le bohanyetsi tje ha ke re ke tse ke qeta ho fana ka tsona mohlala moo re na re entseng ka parlamenteng ka mona re na le dintho tse ding tse ntse re di entse tse thusitseng setjhaba haholo re la ga ba le nako ena ya lefu lena la kokokona le ile la tshwarisa naha ena kapo lefatshe ka kakaretso ga tshoa hobane re qala le ho e bona re sa etsebe mme re a tseba ntate hore ha hona kae kapo kae moo hula ha ba le ntho tse tsa hona le nako hula ha ya matsi ha hla wa kwalwa empa jwale bophelo bona ntse bo tshwanetse go botsamaya ya ba dikgwebo tsa Basotho ba bangata di a wela dikgwebo tseno tsa Basotho ba bangata ha di se di wele ile ya nakong e kang ho nyehla jwale ba tlameha go ba sebetse ya ba ha bana mokgwa hore na ba tlo qala kae hopane taba yane ya kokokona jwale e ne ile ya batia ya ba etsa dintho tsena kaofela ba qetella ba ja le tjhelete ba tlamehang go ba tla ba qetella ba ja le tjhelete e tlamehang go ba etse ntate ha hona motho a sa tsebeng go mmuso wa Lesotho ka nako eno o la nka boikarabello wa etsa ntho e ntle bona bo tshabehang ya ba bare ka ho basebetsi bana ba iseng ba mmuso ba difeme re tla bona hore re a ba tshehetsa ka tjhelete yane e 200 dikgwedi tse 3 bane ba tshwalo ya ba bare re tla tshehetsa baitshukudi ka tjhelete ya 500 ba ntse ba itse dikgwedi tse 3 baitshukudi bano ba ne bana le mahlofo kapo ba ne bana le mefuta ntate Tlhepe ba ile ba tshehetswa ba bang ha ba ka ba e fumana ke utlwe go ba ntse ba la bona ba ntse ba le hona ka ga mono ke ne ke bone ka ba ile ba tshehetswa ka nako eno e ne le bana ba sebetsang mona mo ba patlelong mona ba rekisang podi ya pole dinthonyana tse ka ntseng ke bona bao ba bang ba bona ba ile le ha e se kaofela fela ba ile ka ba fumana empa hona le ba bang bo ho hang a sa fumana le mmuso wa Lesotho no ba lebetse tu lebetse ka bona ba mo ba sebetsang ka meriri wa bona o motle wa ngwana bua ha wa ikuta mono ntate Tlhepe o ko ba nula ya mane ba fitla ba o tshwara ba hore batho ba nwa tsa ba ile ba le balwa bao nakong yona eo ntate Tlhepe gona ba nonyane kgolo ke la ga ema le batho ba ntate ke la ka tloa mona ke la ba ka dikela ke la ka nyowa ka ntlena ka mona ka botjhabela ka maka thiba mokgotlong kwa ka tloa mona ka thiba Thabatsela empa he tsatsi le la re dikella tseleng hobane hanga ba ka fihla ka qacha ke fihla ntate kuting ke la ka fihla ona kuting ke la ka fihla ke mo ke la ka haellwa ke sa fihla ke mo ke mafeteng le mohale suka nqena fela ha ile ka kwana tenne ke le taja
ka nqena la ka fihla ntate ka ba ka dikela mokotlong kwana e le hobane re ne re ya mono hobane re bone hore tsietsi ke eno e teng re ne re sena tjhelete ntate hlete hobane re bohanyetse e ne re ka fa baitshukudi bano ba sebetsang ka kgwebo tsa meriri tjhelete fela re ne re ba rekela thepa e ne re thepa ena e etsa 2,500 ha o fumane ha e fedile o tla bona le tjhelete o tla bo so tseba hore o iqalle o etse ntho o tla ba sa tsosolosisile mointong ho jwalo ntate e le hore taba ya rona ke hore ha re kena he rona ka ha re se re tseba hore re bone hore ka hara ba hwebi bano ba banyenyana re na le batho bano ba sebetsang ka dikgwebo tseno tsa meriri re sentse re ba beile mane re ba shebile ba le teng re se re ba bone hore ba teng ka hara dikgwebo tseno e le hore ke batho ba bang be re reng re tlo sebetsa le bona ha re qeta ho kena mona jwale re sebetsa le bona ba na le tokelo re tlo dula fatshe re tsebe ho utlwa hore na hara ba hwebi bana ba bang ba banyane bo thweng ba teng na le bona ba keneletse ke itse mmuso o ja sekolo o ja lefa ntate hlete ke qeta hore re fumane hore hara ba itsukudi bana ho na le ba bang ba 500 a sa kang a ba fihlela e le hore taba eo haeba mmuso wa Lesotho no ile wa itlama wa ba wa fa ba bang wa bona hore o so seile mpa ka lehae e itshwanela hantle le yane ya dihwai tsa farelang le seiboko e le hore taba eno ka boyona e sentse e re mmusong wa rona mo re tla ba karolo teng re tshwanetse hore hara dintho tse ding tse re tlo di sheba re le mohe hore ho ntsona le molato ono o mmuso o tlamehang ho tla wa bana batho ba re kentse mekolotong e mengata ka tse ding ebile ba ntse ba itlama ba re ba tla di etsa jwale ke tsena di ba hlotse ke ena ya dihwai e ke reng ha ba ka ba etsa e sentse ntho e kgolo ebile ke batlileng ke ile bana hona mo dihwai mo ha kere wa tseba hore nyewe ebile teng ka mola ya mokgatlo ona o no ke butleng ka ona o ka khotla ya ntate o qositse mmuso bana hore mmuso o ile wa itlama wa re o tla re patala re kopa hore o re patale jele lekgotla ha le ke leng pele haeba parlamente o la etse o hlotswe bonyane ha re ke re fetele lotong lena le leng la bobedi re tle re bona le ha lekgotla le selola o tla iphapanyetsa taelo eno ya lekgotla na nyewe eno ntse le teng ka khotla ka mona e tla bua re tla utlwa hore na lekgotla le tla reng lona ha le tolo ka taba tseo ke batlile ke le bala taba eno kgolo ka lokalo ntate ho paka taba ena ke buang ka yona hore ehlile ke nnete hona le taba ena mmuso lo itlamme ka ona bana ba ile ba tlameha hore ba re ha rena boikgethelo ntle le hore batho bana ba habo rona go tanang le bona ba khotla ka ba file nako e telele re ba itukise ba tsebe ho araba ditaba tsena ha ba di etsa jwale ke ne ke re ntate taba e nngwe ke ena e rona re tlilo sebetsana le yona ntate Hlepe ke itse ha re qala mane re ne re le lefapheng la thuto ke la ka fana ka mohlala wa hore dikolong tsa mathomo mane ha ke re a tseba hore bana bao ditjeo tsa mono di lefellwa ke mmuso empa ntate taba eno e mekgahlelo hobane le dikolong tsena tse mahareng mono batswadi ba ntse ba lefella ditjeo fela ha ke re a tseba hore dibuka di a hiriswa moo e ntse le taba e etsahetseng nakong ya rona eno re tshwanetse ho tla e matlafatsa rona ha re ke rona mo re tlo e matlafatsa teng ke mona ha re fihla tabeng eo re ha o sheba ntate Hlephe o tla bo bone hore hona le nako ena eo re moithuti o tla ba ntse a kena sekolong mono jwale nakong ena eo thong ho ngolwa dihlahlobo mohlomong tsa mapomelo kapa o tlameha o tla fumana lengolo la hae hona le ditjeo tse mona tse ho thweng ho lefellwa lengolo kapa di bitswa di-exam fee taba tseo ke hona moo tjhelete e ngata o tla fumana hore lengolo leno ka bolona fela le ditjeo di boima jwale motho ena o kamane o tlile a ntsa le sekolong sane sa se mahareng mohlomong o entse hlopha sa pele a etsa sa bobedi a etsa sa boraro ha tshwanetse ho ngola yaba e ba boriki ka hore jwale ditjeo tsane tsa lengolo di ba siko rona nakong ya rona re ha re fihla tabeng ena e le ho matlafatsa re ya ka mekgahlelo hobane ntho ena ke ya rona ka e tseba ha se ntho e re reng re a itatshela ha re fihla mono re mokwallo o ntate Hlephe rona re tlo utlosa ha re o tlo go utlwe rona ha re tlo lefella bana ditjeo tsa sekolo di tla lefa ke mmuso mo le dikolong tseno tse mahareng ha re thujwana fela rona re mokwallo ono hobane ditjeo tsa sekolo ha o ka wa sheba o ka fumana hore
batswadi dikolong tsena tse ba tla kgona ba kgona hobane ka tla fumana hore jwale bothata ke mona matlabe go a re ngola teng mola matlameng go ka lo ngola form C mane form C mola form 5 mola o tla fumana hore mokwallo kwane mane ntate motswadi o sitwa ho lefa mo tšhelete eno bi ke yona yane rona ba ntate ntsurereng rona he nakong ya rona ha ra fuwe monyetla re tlo tlosa mokwallo o wa ditjeo tseo tsa di-exam fee ko ona o re mmuso ko ona o tla fitla o tshehetsa batswadi moo re tshwa jwalo rona re ka mora di-7 tsa October ha re kgutla re le mmuso taba eo re tla re mme ke re Basotho ba re tshepela hore re tla etsa hobane re se re na le tse ngata tse se re di entse ke di supile e le hore re ke be ra ema mona ya ba re tla re etsa ntho qetelong ya ba ya re hlola re etsa re itikanya mesikaro ga be re shebile re bona hore a ena re tla re tswale mona mme re tla etsa ho thupa e tlolla e sa le metsi ntate hlete ka Sesotho go jalo ntate ke ile ga le moa he ntate hore ho latela naha ya rona hona jwale le rona re se re kene mohlomong marangrang a lefatshe se le motsana le ka kwana ka haeso ka kwana ka maluting ka kwana moo bana ba ne ba emela hore ba be le dilemo mohlomong tse ka bang bo 10 ho ka tla tseba ho fihla sekolong sa mathomo ka nako eno ho no le jwanong tla fumana hore ngwana o ya sekolong sa mathomo a sa ntse le mo di leshwe haholo ka kwana ka haeso ka kwana ka luting empa mabalane mona ho no sontso le monatenyana hobane ha ke go tsamaya ka dikoloi ba ne ba na le dikolo tsena tse nyane tsena tse thweng ke tsa di-crash nyana tse kapa tsa dikonyana jwale re ha re kgutla moo rona re se re shebile taba eno ha re tlo e sheba ntate hle sentse re etsa ke hle go fe mohlala re sentse re etsa rona le batho le thweng ke mmaletsunyane ntate hlete re beile tekong taba eno mme re e bone hore ya sebetsa re entse tje re hlwaile dikolo tsa bana bano ba dikonyana tse 5 ka hara batho ba ka moo jwale ke dikolo tsena a se dikolo tsena tse kopaneng ha ke re hona le dikolo tse tla fumana ho bana ba dikonyana ba dikolong tsona tsena tsa mathomo fela tsena tsa mmuso ha ke re ba kopanetse mo ho di combined school tsena tse ke buang ka tsona ke dikolo tsa matitjhere ana a re reng ke a ikemetseng tsa bo mma dikonyana ka hara motse ka mane jwale mono ditjeo tsohle di lefellwa ke batswadi ha ke re ho fapana le mane ho tsane tse re reng di kopanetswe ke tsa mmuso moo o tla fumana hore ho na le dintho tse ding tse mmuso o ntso o tla o fitla o etsa tsona mona mohlala jwalo ka dijo bana ba tla be ba fepuwa mono ha se batswadi mono ba lefang mmuso ke ona o tla bo fepa bana ba mono ha ke re jwale rona mane mmaletsunyana re entse taba eno ya ba le rona re fitla re hlwaya dikolo tse 5 ka hara batho ba ka mono re tsena hobane re batla hore tle ha re kgutla taba ena ya thuto e se ka ba ya ba qala re batla e tlale tlase mona jwale qhalane le mona re tlo bua le re bone hore ba matitjhere ana a sebetsa dikolong tsena tsa dikonyana le ona a ba le bophelo bo botle ba qetella ha bana le mangolo ano a tla ba lokela le bona ba kene ka hara karolo ya mmuso ebe ba bang ba tla be ba lefuwa ke mmuso re tlo tla re tshehetsa tjena re se re qadile ke ntho ntse re etsa rona dikolo tsena tse 5 tse di buang ka tsona re a di fepa ntate hlete ha batswadi re se re arolelana le batswadi bona ba tla be ba lefa ditjeo tse ba di lefang mono sekolong ha kere hobane mesuwe eno makapo dititjhere tseno tse sebetsang mono ntle le hore ba pela ka yona taba eno ya ditefiso tseno tse ba di fumanang baneng mono ha kere jwale ka ha ho lefuwa ntho engwe le engwe o no bona hore ka lebaka la hore le ho tsamaya ho dikolo ho hole motsamao ho hole lenane la bana ba ne ba kena mono ne le ba tlase ka baka la hore batswadi ne ba sa atle kapa ba sena bokgoni ba hore ba ka lefa ntho engwe le engwe empa ile ka mora hore re kenye letsoho la hore re tla fepa dikolong tsena rona re tla itlama hore re tla fepa bana mona dikolong tsena jwale batswadi bona ba tlempe ba lefe hwane ho setseng re ka tumellana le matitjhere ana ka hara motse ka mane bana ba tle ba le teng jwale ba kena dikolong tsena re a di etsa ntate ke re na le tse 5 tse sentse re di etsa hona jwale ntse di bua le wena e le hore taba eno ka boyona ke se ke ya araba potso ke a tseba hona le potso e tla tla ga ntse re tswela pele mona ha ke ntse ke mamela lenaneo lena ka ba bang ba haeso ba ile ka bata pele ke a tseba hona le potso e o tla o thwena e re a utlwa hore na le re nonyane e kgolo e tla etsang fela wena le batho la haeno mola o entseng ke a tseba hore teng e tla tla e botswa potso e pele sentse ke ya le pele ba ka batla ba mpotsa
sentse ke ya araba hobane ke a tseba hona le motho a tla tlampotsa taba ena mme ke re ke se ke ya arabile he hore na rona banonyana e kgolo ka hara le batho ba la malotsunyana hara tse ding tse re di entseng na re entse ntho tse ngata haholo ntate bosebeletsi ba rona ka hara le batho ba leno kore ha ho ka hwa beuwa makgotla ana a teng Lesotho mona a ngoditseng le IEC ya ba bewa mona kaofela ka hara le batho ba la malotsunyana ya ba batho ba malotsunyana ba hlole hore na lekgotla le faneng ka ditshebeletso ka hara lebatowa leno ka hona jwale na ke le feng ke na le pelaelo hore re ka fumana number 1 ke re ke na le pelaelo hore re ka fumana number 1 ka hara lebatowa kore ha o ka hwa bewa fela batho ke lona bana le 65 diphati tsena tse ngodisitseng le IEC kaofela re le beha mona jwale re tlo sheba hore na lona bosebeletsi ba lona ebile bofeng bonyane ka hara lebatowa le ke re mono teng ha ke so ihle ka number 1 ke tlo jwalo ntate hlepe ke beha ka ke bua ka phata e phameng re di number 1 rona ka moo jwale ke ne ke fana ka mohlala ona he ke re hara tse ding tse re di entseng ke yona ena ke tla araba tse ding ha potso eno e tla hore na hantle re entseng mme ka ha ke mehlala e teng ha ke bua ke tabe ke re tsamaya o ya sebakeng se itseng o tlo bone o tla fumana ntho e itseng batho ba mono kapa bona ba tla kena batho ba malotsunyana batho ba ka mona ehlile re na le ntho ena ke ena re etseditse ke batho ba banonyana e kgolo ke ditaba tse ke reng ntate re ntse re sebetsana le tsona mme ke re ha re kgutla ka nqane re tla be re bona hore taba eo ke taba e tla ba e kene tshebetsong jwalo ka ke re re tlo tla re batalatsa mabala Mosotho e mong le mong a lokolohe a utlwe hore o tla phela hantle ntate hlepe ho na le taba ya bohlokwa haholo e nkileng ka e siya ntate ka nako e telele Basotho ba na le ditsebo tse ngata Morena Modimo o ba file jwalo ka ha a tla fa motho e mong le mong ditsebo tsa bona ka dineo ke batla ho baleha puo ena mofumahadi dineo na le dineo tse ngata ka hara Basotho ka mona hona le batho ba nang le neo ya ho bona ba sebedisa ditlamatama tsena tsa Lesotho mona bana be re ke dingaka empa ntate o tla tseba hore Lesotho mona dingaka tsa Basotho tse nang le ditsebo tse re tsebang hore hlile re di na le ditsebo Basotho ba ntse ba ya ho tsona mona fela ha di bewa mane sekaleng le dingaka tsena tsa sekgowa ho thwe meriana eno ya bona Lesotho mona ha e nkwe e le yona kapo molao ha o ha ke re o e dumellang go be teng di be jwang ntate pamenteng ena ya Lesotho ha ebe molao ha o ba fumana jwang hona le mangolo ana a ba fumana o ka reng ke mangolo a tumella go ba sebetse ke dingaka ba kgona go ba chepe ba etseng ho jwalo ntate hona le mangolo a jwalo ho jwalo ba fumana jwang ntate wa nna botlwisa hore ebe hona le mangolo a jwalo ke o bontsha hore molao o ba dumelletse ntate molao wa Lesotho mona wa hore bongaka bona bo teng molaong bo fela e seng hore ba ka dumella hore kore mohlala moriana ono wa bona o ba o fumana ka dipetleleng tsena tsa rona ka mo hobane hle ha o dumelle ha ke re jwale ho thwa ha ona diteko tsela tse ula wa feta ho tsona wa tsalekwa ka tsane tsa sekgowa mme jana na e feta mono ka hara university no Lesotho mo ho jwalo ntate ya feta ke ding di-bureau of standards ke eng ho jwalo mekgahlelo re tla hlalosa jwang ntong ntate ka mekgahlelo eno ya mekgahlelo ena botsebi ntate o feta ka mono fela nnete ke hore o tla tseba hore ehlile Lesotho mona ba ntse ba soka ba amohele e ne le hona molao ono ka parlamenteng ka mane o feta hore e ke re ka ba le lekgotla e nobile ho thwe re be le lekgotla le tla be le shebane le bophekudi bono e le hore bana ba Lesotho le bona ba tle ba tsebe hore ba kene hobane ba ntse ba sa kene hona jwale ho ntse ho re dutse hodima batho bana ba hlahang ka ntle ka ditsebo tsa bona tse hlahang ntate batho ba rona ke bane ba itlhaelang ka ntle ka kwana la ka ba hona tjena ha ke re hula wa ba ha nako ena ya lefu le nako korona le selekeneng mona hona le Basotho ba bangata ba ile ba re bona ba bona eka ka ditlamatlama ho latela dineo tseno tsa bona le ba bona eka lefu leno ba ka tseba hore ba le lwantsha ba le thibe empa ntate e thata le hore fela Lesotho le ka rekisa ona moriana ona ono la o ntsha la o isa matjhabeng hobane ha ke re jwale ha e na ntho e dihlahlobo tsane tse tla be di hlahlobuwe ka lekala la ka mokgatlo wane wa bophelo ebe ke ona o tla bo dumetse hore jwale ehlile tsena ke tsona tse ka tsa feta taba eno ha e etsahale mme rona ha re kgutla re taba eo
re tla tlameha hore re bone hore taba eno e bate ke nako jwale Lesotho le ipusa ntate e hlepe re feta dilemo tse 50 Lesotho le la ipusa ha ebe le ona jwale ntse re sena ntho re ntse re sena setsi seo sa dihlahlobo Lesotho mo fela rena le batho ba bangata ha ka le ka le ba hlalefisitsweng e ka ba hona ka nqeno ka bongakeng bono ba sekgowa e ka ba bana ba nang le dineo tsona tseo ebe re ho fitlela hona tje re ntse re le nako e kaofela ha re lo batla botsebi bo re lo bo batla dinaheng tse ding ho hlahloba fela ntse re lo batla botsebi bo ka ha se yona re ne re na le ditlhare mana ke go tsane re na le motho wa ditlhare mafteng mola o keteletse ho jwalo ntate o la ketella ho fella kae hopola ona go e ne le nakong yona ya rona ha mo setsi seno sa bophelo le se le teng mo sa ditlhare se fedile le ga re khutla ka lebaka la bone bona nako ya pele fela le mo sa pele ka term ya pele ya parlamente ya Lesotho bophelo ba pele ba parlamente ya Lesotho re kala re ba siko ka ga mmuso bona na ho ba le bothata bo kae re khasa ka ga bothata bona bo haisa empa he ntate ke ne ke re tsena ke tseo re reng re tlo di etsa mme ke re mohlomong ke batla ha re be ka botshwane taba ya dingaka tse tsa Sotho le re tlo etsa ka tsona ntate re tla thusa hore lekgotla lena la le shebane la dihlahlobo le be teng Lesotho mona setsi ko re lekgotla lena ho thwe ke dibote re tla thusa hore bote lekgotla leno setsi seno se hlahlobang meriana se be teng ka botsebi bo tla be bo kentse le mafapha onana a hlahang ka merianeng ena ya rona ya setso ha se hauwa setsi seno ko re ditsebi tse tla hlaha mono di batho be tla ba ditho mono ebe ba tla be ba hlaha le ka hara ka mona ka nthong ka hara bana ba hlanka mona ka merianeng ya Sesotho le bona ba tle ba tsebe hore ba fumane monyetla moo e ska ya ba fela hore ho tla thwe ho na le ditsebi tse hauweng le ho fumana hore di entswe ka batho bana la haebe ke Basotho fela jwale ke bana ba hlanka ka nkane ka sekgweng fela ka mona ka Basothong ha iyo ntho e jwalo re tla rata hore taba eno re e bone hore e kena tshebetsong e ba teng hona le molaong wa rona wa motheo ntate e hlephe hona le la ditemana tsa molao di ntse di le teng di supa hore molao ntho e jwalo e be teng wa tseba ha ke be teng ke batla ho fa mohlala ha o bala molao wa rona wa motheo hona jwale hona le mo ho buang karolo e buang ka ntho ho thweng ke meralo National Planning Board e teng ka hara molao wa motheo wa Lesotho ntho fela ha ke bua le wena tjena ha eyo jwale re taba eno ya hore e tla ba molao o tla bo ngotswe mane bukeng fela mona bophelong o le siko ha ho nepahale ha utlwa ke re setsi seno re tla hle re etse hore re bone hore ha se fela taba e tla be ngotswe ka ga molao wa motheo hore bote nna o bolela bana tjena ko ka hara sepetlele ke ntse ke bua taba ena ntse ke ngwana mona ka hara sepetlele haeba hona le moriana o bitswang hlepe ba tseba hore re hloka ho sebedisa moriana o bitswang hlepe re a tseba hore o na le makgabane a ntho e itseng le itseng a ko re sebedise moriana ona o lokolowe jwale empa ho be le batho bana ba ditsebi ha ke re batla be ba hlahloba e ska ba ga ka la ho thoha fela o bo so lokolowa ho sotho e le hore batho bana ba ditsebi ba le teng mona ba tseba hore ditlamorao tsa moriana ona kona ke tsena o itse ha o tshepe lefapha le teng ka moo meriana ena e mengata ena e teng ka hana ya Lesotho ka mona e hlileng ke tla re itlhomphile kapa ke tla re beng ba ena ba sebetsang ba tla botsa hore ya hlahlojwa ka moo re na le bo doctor batho bane ka lefapheng lena la botswaki ba ditlhare ya ntate jwale ke rena o tla re ha ba etse mosebetsi wa bona ka moo ba o etsa ntho ene le siko ha ke re ne le molao o ke ntse ke bua ka ona o ke reng molao o ne le ona o no le siko o no ba dumella hore jwale ha ba se ba entse mosebetsi o no ona o bokgabane jwale meriana ena ya Sesotho le yona e tsebe ho kena ka moo e leng ntho ena ke ketang ho fana ka yona ke re ka hara molao wa rona wa motheo ke fane ka mohlala ke re re na le temana e buang ka ona o re reng ke nye ya meralo ha ke batle ho bua ka ke National Planning Board e teng ka hara molao wa rona wa motheo fela ha eyo o kila utlwa hona le batho bo thweng ke ditho tsa National Planning Board mo fela e teng ha o bala molao wa rona wa motheo e teng ka o teng ke state council state council sona se teng hobane kana ba se mohlomong se sebetsa seka ha se sona hobane sona se sebetsana le ha ke re se hlakile mosebetsi wa sona nako fe ko o etsa ka Basotho ntate tsana mohlala jwalo ka re ya dikgethong tsena ke re ke bona batla ba mo eleditse hore
letsatsi le nepahetse la dikgetho re bona ka e tla ba lena phatlalatsa le mesebetsi e meng. Empa ena e ke buang ka yona ke taba ya meralo ya nako e telele ya naha hore na ha mobusi a kena a tla ba kena na haeba re tlo kenya motlakase o re tlo o kenya ho tloha kae ho fella kae, metsi re tlo a fepela ka ona ho tloha kae ho fella kae, re tla qala kae re felle kae. Ha re na ntho eno e jwalo ya meralo ka hara molao wa rona wa motheo yona e teng, fela jwale moo ehlileng e phelang ha eyo, mmuso ha o ka ba wa e theha. Jwale re rona karolong ya rona he nakong ya rona ena e ke buang ka yona ya meriana ena, jwalo ka ha o so fana ka mehlala hore ditsi ke tseno tse ntse di hlahloba di etsa mosebetsi o mong. Fela jwale molao ha ke rone o le siko o hore ha ba se ba entse jwalo e ba le bana ba ka kenella. Ha ke mona moo o tla utlwa ha ba bua ba re bana ba Sesotho ka lebaka la hobane mohlomong ho ka nna ntho o nke phate ya ngaka o eno ha o tshwere sefuba o tla fola, fela ha o tsebe hore na ditekanyo ko go nwe ha kae ko re na o nwe ha kae hore o tlo tsebe ho etsa ntho eno. Jwale ha ke re ho hloka botsebi bo itseng mono go tlo tsebe ho ba jwalo. Jwale le hore le bona ba tle ba tsebe ho lokoloha ba be teng ka mane, ba tsebe ho tseba hore ha ke lo tjheka mane, ke lo tjhepa phate ya ngaka mane, ke tjheka hobane ke batla ho tlo be tjena ho be tjena. Re na le lekgala la nna haeno mane le lengata la puting, lekgala leno le etsa wine ntate e hlepe le ba bana e etswa ke nna e etswa ke nna. Ha o ka fihla ha e so mane o tla ya hona le mo re entseng sitsi teng mo re etsang teng, mme a se taba fela ya hore rona ka lebaka la hobane ha e so ho bata re nwella serame ha re nwele re tle re tsebe ho ba ntho. Empa jwale e qeteletse ho na le ditaba tse ngata tse re di bonang hore batho ba phelang ka sehlahiswa seno ba hlile ba phela ha monate ha o phela mana ha e so semonkong mang e teng, ke ntho e teng. Fela ko hore na ha o etsa hore ntho tseo tse re reng re di bona di etsahala e lahla moelelo wa hore ne re sebedisetsa hore re batla hore tshilo ya dijo e tsamaye hantle. Hobane rona hara tse ding ne re e shebile hore re e sebetse serame, re e sebetse tshilo ya dijo. Empa ya ntate, empa qetellong ya maqetello e qetelletse hona le ntho tse ngata tse hlahang. Mohlophisi moholo wa e tseba, o e tseba hantle ho tloha kgale kwana ke santsane ke wa e tseba e ka ba yena paki ya ka wa e tseba hore na e sebetsa jwang. O tla o jwetsa hore nkile ka eno ke a e tseba wa eneno ya mono semonkong ntse le teng le ona tjena. Ha o fihla mono ka ipotela mono hona le mono ha o finyane mono fela o fihla fela hore se bile ba sa ibitse wa ene batho ba teng ba se bile ba ibitsa moriana hobane hona le taba tse ngata tse etsahalang. Ba ipotela mono fela o fihla wa ena wa fihla wa e etswa ke nna ke a e tseba yona. Ditaba tseo ke ne ke re ditaba tse kang tseno ha ke le ho kgalakgala leng mono puting ke le kgamana ha e so semonkong hobane le teng le lengata fela, empa jwale la nna ha eno le nonne lona ho atjhisa le ho la ha e so ka lebaka la seramenyana leno la teng utlwananyana fela mosebetsi o ntse le o etsa ona o a tshwana. Ditaba tse kang tseno ke tsona tse re reng re tlamehile hore botene re buang ka yona ha e le teng. Dintho tsena kaofela meriana ya Basotho le yona e kenelle ka molao ka batho bana ba tsebe re na le botsebi bo bongata ntate, dineo di ngata tse modimo a ntsa di file Basotho le bona ba sebetse re tle re tsebe ho bona naha e tsebe ho tswela pele, re tsebe hore re itshe matlele re ikemehe. Ha o ntate hlepe ke hore o fihlela hona tjeng ntate ke re na le dilemo tse 50 re ipusa, ebe Lesotho moo re na le diphoofolo tse ngata. Ke re buile ka dinku, re buile ka dipodi, re bua ka dikgomo, re bua ka dipere, re bua ka ditume. Na o tseba ho na le sona se la khapane sona sena sa rona se o go utlwe ho na le nama ya boemo ba bo thweng ke ba pele ka sona se sa rona se ke sona se ke re nna sona se bua ka sona fela wa bona ha ona se la khapane fela re na le wa bona re na le diphoofolo tse ngata re di etsa bang Basotho ba di etsa ba phela bang ka tsona, re di ruetse ntho boya fela le dikgomo ke lebesitse le mekgohlano re di ruetse ntho fela. Ha o ntate kore fela re na le dilemo tse fetang 50 re bolelang ha re ipusa. nna tabenda diskata ha e bule wena o le motho, ha e bule wena le ba haeno ile batho ho ba jole le sitwa ho tshwara dintho le Basotho ho jole se ke toba Mosotho mo le mong ka bolona ba lona. Ma ba mona ne se butswi se la khapane se no se bile sena nama e se rekisa mono DLM complex mono hona le mo ba tiperang ka teng o ntso ka ya se la khapane ya kae ne sa tshwara ke motho motho nna le maboko mono ena le China le bile le tsebarang a holo le nyi ka bua ka lona. Jwale o
bona Basotho ba entse tjena ntate o ntho na ke ya lona ena ba entse tjena na ha se molato wa lona o se ga be mang kapa mang molatong a tsa ntate taba eo mohlomong e ka nna ba ka go lona iteng ka nna ba re ka ipea molato ha re e le hore ha re ntse re so utlwisise boipuso bona ba rona bona re ipusa le fela empa e re go fe mohlala ntate tshelela ha le seisane mona o sheba di mafapheng a fapaneng o tlo bona bona batho ba tshwereng naha eno ha se batho ba tloang Lesotho mo di position tse hodimo o re mo Lesotho mo re ka hlolwa ke engwe e etsa ntho ke ga ke sa batla go ye hole hona mona ha o finyane mona fela mo tsela o tlo bona go a fumana go na le Basotho ba ha se taba ya molao wa bona o hlakileng le ha o motsitedi o na le melao e meng e ke tsebang ya Afrika Borwa mane e batla ho jwetsa hore bonyane ha ja bo itsamaisa go bena hao o bona le batho ba kana ka ha mane botsamaisi mane ba hlanka mona kapa hlobe motho wa motsamaisi e le no wa rona ka mona jole le Lesotho mona ntate ke reng ho buleile ho le thotse ntate Sekata le maparamente ka jeno ha e ba le dumeletse matjhana a kena ka mona jole go lo tsekisana go isana ntosi ya mollo ka ga motse ka mane ha eno mane nthong mane ka nthong ka seng ka mane jole go lo tsekisa nna ke le hlepe ke lo tsekisana go isana ntosi ya mollo le kwangkwara le motho wa Moindia le motho wa China le motho wa ka o ka ba bitsa ka mabitso ka ofela mo ya ndane o jalo gore jale o go tsena taba ka mo ditshweng ke nna le Sekata ena le tlamele ke yona e le luisang lona ka bolona ka moo le ba itse le ba file di go seile ke bana mo ho tsama duma sekele mo ba tla ba masimpa ke bana mo ba tla maemba di be ka ntle ka mona ba re se jolo ka Basotho taba e reng yenda eno yona ntate jalo ka ha o tsho molao ona o teng o hlakileng hore na ha o tla o le motsetedi e moholo o qala kae o fela molao o teng o sontso le teng bothata ke hore jalo ka ha o tsho rona re le Basotho ha re batle hore molao ono o kenye tshebetsong o teng molao o reng ba itsukudi ba lile ka nako e telele hampe mona ba re hela re pheha kgang le batho bana re hlodisana le bona ka hore ha ke tlama Mazimba le yena o a tlama fela molao o hlakile hore na yena o sebetsa kae re sentse ke taba ya ho se tsotelle ile ke dumellana le wena mono ke taba ya ho se tsotelle go batho ba rona ba fueng matla hobane molao ona o teng o re thusang ntate hore mona ha o etswe tjena ha o tsamauwe tjena o hlakile taba eno ha e etsahale ntate hlepe ke nnete taba e le buang ka nna ke nnete jele le rona re le Basotho re qetella re bile re ba molekong wa hore o bo fumane hore ka hare ho motse ka mane ha ebe ke na le lengolo la hona ho thweng ke cafe jele ke tlotla ke bua le motho se mo usu jele ke tla ke bua le yena hore wena ka ha o na le diphaka tse fetang tsaka wena tlisa ntho tsena tsa hao nna ho hlae nna ka pele ka mane ka lengolo lena la ka la kgwebo ena ka ya semusu fela e le wena ka ke batla o ibue hlakona bona le tlo e sebetsa lona jwang lona le batho ba nonyane e kgolo bane o tlosiso ya ka ke le hlepe ke hore ho na le lefapha ka ga mafaphana a teng a mmuso la bohlahlobi ho jwalo inspectorate ya ho jwalo mosebetsi wa batho ba kwetsa go dula masego mo wa phoka ke yona ntho ke buang ka yona ka mo kena mono ha se mono ba kopana le motho ena wa semosu seno he mona ha ka motho a mosutse ka ga semosu o tla jwang a hlaise le ngole la jwang le tse o hlaisa go ke Teboho Sekata o tlola mona wana ha re le gotleng a tlola tjena ke yona ntho ke batla o kopana le tlo e sebetsa jwang lona mo buang ha ke re molao ona o teng o hlakile batho ba ba nang le koba bohadi re tla etsa bonnete ba hore re bone hore batho bana ba dule masego mona ba sebetsa ntatehle ona tjena re etse mohlala fela ona mona masego mo ke re ha re tsamaya fela le shopotse o tlo bona o tlo sheba dintho tse felletsweng ke nako hona mona mo ntse re le teng ha o finyane mona o tla fumana di le ngata taba eno ya o jwetsa hore ehlile jalo ka o ile a tswa go buleile haholo mona fela molao o le teng ha re batle hore re ke yana ntho na ke itseng mona ke bohlasweng ba mmuso jwale ke re rona nakong ya rona re ke be ka dumella bohlaswa bo jalo go bo etsahale hobane ka lehlonono re sentse re na le mabala a santse a bataletse molao o sontse o le teng o re tshireleditseng hore re etse ntho mme ho rona go re fela re bona hore ka ha mafapha ano a bile a teng ano a bohlahlobi a santse a le teng ba fele ba etse ditaba tseno teko kapo qholotso e tlabe le teng ke hobane go latela hore na re phela jwang ntate hlepe Lesotho mona re ke be ka ipatela ntho eno ya hore Basotho boholo ba rona e seng kaofela boholo ba rona re rata masiba a dintho jwale ka nna fumana go le batho bana ba sebetsang lefapheng leno nako nngwe ba ntse ba na le taba yona eno ya hore batho bana ka ha ba se ba re bone bana ba basunyana ba tla be ba re file masibana a dintho ebe qetellong re iphapanyetsa bona le ha ntse re ba bone hore taba eno ha se yona
yona re ke ra iphapanyetsa yona ntate ke taba e teng e le hore ke yona e nngwe e re tshwanetseng hore re tlo sebetsana le yona ka boima bona bo haisa le hore mohlomong batho bao ba sebetsang ba ke ba iswe dikwetliso mohlomong tsa nakwana ba ke ba hopotse mosebetsi wa bona ntate a tseba ka nako nngwe ha o se o dutse nako e telele nna so bane molao wa mmuso wa rona wa Lesotho e batla e robetse go bala ga yena ko bontsha hore ke sebetsa mona mo Africa FM ke ha se mmuso ho jwa fela ke a tseba hore a bosupa ke tlamewa mo ho jwa ke tsene nna o ntate Sekata ke a tseba ka nako itseng ke tla mo etsa tje ha eba ke tsa tsela ka la phomolo ha eba ke a kopa thusa ka ntho e itseng a ke na gona ke tla le ke ya le fung kapa ke ya kae mo itseng empa nka tseba ho etsa tje ho jwa ha ke fosa le taba e ho jwa ke o baneng ba bona ba fosa ba tswetswe ka tsela e fapaneng le o hlepha tswetsweng ka yona ke man ke mona mo kireng e rena le Sekata ke le nane ka tsela e nngwe ke yona ya ne ntate ke buang ka yona ke hompa mo kgwehlile mabala ona a temo wa melao e teng mpa ho kgwehlileng ke batho ba tshwereng marapo a puso ba sa rateng hore mo ba disitseng teng ba bona hore ditaba tseno di hle di phethala jalo ka ha molao o supa a tla itshebisa kwana e le hore ke taba ya mona ke rona ka nako ba ntse ba jesa thibe hore e re molao o hlakile hore mona re tshwanetse hore re tsamayeng teng jwale ebe ha re etse jwalo re itsamaisa re iphapanyetsa taba eno re itshebisa kwana mme le mabaka a mangata a ka etsang jwalo ha ke re ntate Hlepe go hlokometse hore Lesotho mona le mokgwa fela o batho ba fumanang mosebetsi ka ona ke hobane ke rena o mmofola re mo feng ha ke re jwale ha ntse ke qekisa ka mora le motsane tse 5 o tlotlo nkekeletsa kontraka eno o re hona le nako e ke tla fihla ke etsa e ke tla fihla e re ha ke tla ho wena ke hate ka thata o ga re empa kutlwisiso ya ka nna e re ha eba Basotho ba re tshepetse matla jwale re la eba re kena ka ona mmofola ha re etse hore ntho tsena tse re di etsang tsona re reke ditshebeletso re reke Basotho ka ditshebeletso re ba fe hantle e le hore ba tle ba nolofalla le gore ba re ekele jwale ha re kene re fihla re ba sulafaletsang na ha re tlose yona tinye ya rona nka thoko re ebelle ka theko ha re etsa jwalo ke kutlwisiso ya ka ntate hore dintho tsena tse ding di mpa di hlile e le batho ba tshwereng marapo a puso ba hanang hore ba tsitse ka disale ba tle ba tshwara di marapo hantle ho utlwa le hore hlile ba tshwere e ka ba re ba tshwaretse motho e mong go ntsa sa o ntsa re hela hanga ka tshwara ka thatanyana ka titisa e ya ga ho fihliwa mane ka mora hore parliament e felle ke bophelo batho bana ba o nkekeletsang nye kontraka ya hore ke khutlele ka mona hape ha ba tlo ngoma hape ba dilo hore enwa ha le mo file matla o etsa tjena a the nna kupisa eka jwale wena ko wena itheolang hore ha o entse jwalo o ba fa monyetla wa hore ba fihle ba o ahlola hore ehlile o hanne ho sebetsa ntho ne re o etsa ko go tlotlohe o fe ba bang hobane o hlozo e leng yona ntho re re ngwana tjena ke iqala Basotho hore mmuso ona ona o re nang le ona o hlotswe ha bana lebaka la hore ba ka o ekeletsa ba o fe hape o hlotswe ha re ke re o belleng ka theko ke rona bana ba ntate ntsu fang rona re tsamaye re totobe hey mamedi go tlile nna le Sekata mme Mathebo ra motshegwane o re ke katakata o ke na tleng ka tabena ha ke tsebe wa motse mme Mathebo ra motshegwane nna le Sekata ke botse ba haholo ha ka katakata wa ka o bolaya ke gola matenyana tjeng ke nna ntse tshunya fela go ya tshunya maiteng utlwa monate ntate ha ile mo re teng ka dipapatsi tsa ga so ka bona tana utlwa monate ha ke tsebe ra mo file ntate mo jisitseng e kana ha ba tle letho ka wena go jwalo ntate ke lenonyana mme a the ke utlwe ntate ya ka o etsa rena di le kwana ka katakata ne ile ka ne ka re ke taba se monate ntate ha o le jwalo ya hleta ntate Sekata ona le taba e nngwe hape e hle ke batla go ke tle go yona ka botlolo ntate Sekata Lesotho ha le na tšhelete ke ka mo re go bitsang ka teng ha ke utlwa lona banonyana e kgolo le tlo e fumana jwang kapa re tlo e etsa jwang kapa re tlo e kadima kae ha be le kadima ko go tle ke na titite ya mekoloto ba sentse re tseba gona le mekoloto mengata mpe bo ke IMF go jwalo ntate ke na le mekoloto ena e mengata bona ko re na mokgwa o re itshe matlele ke efe re bo se se re tla tamenya mo go bona ha re a bua tjena ntate bona e be lwana o hlasi mo he go gona re tse jwa
ke a leboha ntate Hlepe o a nepa ntate. Lesotho ha le na yona tjhelete ke yona ntho ena le ha mmuso o ile wa beha dikgakanyo tsa ditjhelete ba re ba tla etsa ka hore le hore o tla bo bona hore le selemo se hlahlamang sa ditjhelete se ka ba sa fihla ba sa etsa moo hobane jwale ba be ba sa ba le yona tjhelete yane bane ba hopotse hore ba ka e fumana. Ntate Hlepe mekgwa ya ho fumana tjhelete Lesotho mona ha ke re tseba hore ha hona mokgwa o moholo o mmuso wa Lesotho o fumanang tjhelete eo e fumana ho Basotho ka ho patala lekgetho. Ke ona mokgwa o moholo haholo o mmuso wa Lesotho o fumanang tjhelete ka ona. Mokgwa o mong wa bobedi ke ona wa hore re selekaneng sena se ho thweng ke SASSA mme re ntse re fumana tjhelete mono re le mmuso wa Lesotho. Ke batla go tlhoba tabela lekgetho hantle nate ke hore hlepantse lekgetho ho jwalo ntate ehlile Basotho ba ke tlang ka tjhelete kae ntate ha o tsunamisetse thotse ya jwale ke tla tabeng ena hore lekgetho leno le be teng ke hore ho be le mosebetsi o Basotho ba tla o sebetsa kapa mesebetsi Basotho ba tla e sebetsa pele lekgetho le tla tseba ho ba teng e le hore ka tseba hore re be le tjhelete. Ntate Hlepe ke bile parlamenteng ya Lesotho mane dilemong tsena tse 5 ka lehlonono ke ile ka ba dikomiting tse fapaneng moo parlamenteng ya Lesotho. Ke bone bohlaswa bo etsahalang ditabeng tsena tsa makgetho tse ka tse ebang mmuso o ka boba le tjhelete empa o sa bitswa ke batla ho fa mohlala fela ena re na le Basotho bao ba ile ba sebetsa mmusong mona ba sebeletsa mmuso wa Lesotho ba fana ka ditsebo tsa bona ba bang ba bona ba se ba tlohile bosebeletsing bono ba mmuso ba na le ditjhelete tsena tse ntse ba di ama ba itshebeleditseng tsona tsena tse ho thweng ke tsa di-pension ba itshebeleditse hobane ke re ke tjhelete ha o ntso e bokella ha o ntso sebetsa. Jwale e re ha Mosotho a jwalo a qeta ho fellwa ke mosebetsi ka mane ka mmuso mohlomong a boela hae jwale a ilo qala bophelo bo botjha ebe setjhaba sona se fitla se mo fa mosebetsi o mong o moholo se re tsamaya o ye sehlohlolong sa puso mane o ba mohlomphehi mo parlamente qetellong a ba ketelle ba letona motho a jwang re na le batho ba jwang ka bomadimabe bona batho bano ba jwang ke bua ntho e ke e tsebang ntate Hlepe ha ke bue ntho e ke reng ke batla ho fana ka mohlala o bohloko fela ke ntho e etsahalang ho teng ka bomadimabe ba bang ba batho bano ba jwalo o fumane hore lekaleng la nna ntse a sebetsa ho lona mane ha ke re o ntsa kgola tjhelete le hae ya pension o betse hape o fumane mosebetsi ko ona o motjha o setjhaba se qetang ho mo fa ona mane o fihla a kgola parlamenteng mane o e fumana ile mme re na le mehlala e jwang ke nnete ya batho ba jwang ditaba tseno molao ha ke re wa tseba hore wa di thibela hore o kebe wa nka habedi mokotleng wa mmuso fela Lesotho e le go lokela hore a etseng a dumele hore a kgethe hore na ke ja pension ke wena ke tla sebetsa mahala kapa ke tlohela pension o beha ke tlo sebetsa o beha tsena ska le bega gona o bega hore na o bona ka re moputso o betere ko feng bophelo ka nneng o lahla o etsa ka mongolo hore ke emisa ka nqena ke nka ka nqena o tla njwetsa go maparlamente a ka hodimo ono mantse mashome a supileng e ba ntse ba le teng parlamente mona ntse ba ntse ba kgola le yona tjhelete e le ya tlwaelegago ke ya gore ke ya ntho ke late mosetsing e seng ano fela ke re ba bang ba sebeditse mmusong mona ba ne ba sebetsa le bahlanka ba mmuso ba ile dipentšheleng ba nkile di-early ntho tsena tse ho thweng ke di-early phomolo kapa diphomolo tsena tsa pele ho nako jwale o santse a patalwa mane lekaleng mane fela o mane ntlong ya setjhaba mane motho a jwalo o ntsa ha kgwedi fela o ntsa ke re ke na le ba bang be ke ne ba ka ba bitsa ke dita le bona fatshe ke re le ntse le etsang ntho mohlahlobi e moholo wa dibuka ena goreng ka tabeng ha hlahloba buka tsa fumana hore nate Sekata ke eno o ja ka nngena o ja ka nne ka ga mokotla o le mong mona ke boikarabello ba makala ha ke re motho o na sebetsa lekaleng mme makala a na le dintho tsela tse itlhatlhobang ka hare ka moo ha ba bona hobane batho bana ba na le dinomoro moo ha ba bona hore nomoro e etsetswa ba tseba hantle hore motho ka mona ko hobaneng ha ba se latole ke re na le mehlala e mengata haholo ya batho ba jwalo ba ntse ba le teng ye mong ka bomadimabe ha ke na bua ka lebitso la hae fela o tla itseba yena e ne re ha ho soholo hobe ho lwanwa party ha habo e lwana jwale a fumane mosebetsi o motle haholo mono jwale ba ke go tla wa tseba parlamente mo la tshelwana ka diretse ho etsuwa a thibeletsa hobane a bona hore he ka jwale
batho bana ba batla go diella toka ya ba hore nna mosebetsing wa ka pele ke tla mona a bolela lefapha le lena sebetsa ho lona ya ba hore ke la ba ka nka phomolo ya pele ho nako ha kgwedi fela ka ha ke phomolong eno ya ka ke ntse ke kgoga a re ha kgwedi fela ke ntse ke kgoga a tjho jwalo ya ba ke ho yena o re ke utlwile hantle o tjho jwalo a re ka re empa jwale moye ha ka o ntso kgola na o ntso bona hore taba e se ko bitsetse ka pela pitch ka mo ko tlontse tsa bona ha e sa le ho tloana go nyela go fitla mo hana o kene mo nene e le gore ha e sa le o ntse etsa ntho tseo mo go fitlela hona tje ha se yena fela ba bangata e le gore ke re taba eno ha e ka ya sebetsiwe hantle gona re tshwanetse go tlo sebetsa taba eno hantle gore ditaba tseno di hlake di be jwalo re ka ba le tšhelete e ngata haholo hobane re na le batho ba bangata ba ile ba sebetsa mmusong mona ba fa mmuso ba sebeletsa mmuso jwale ha ba se ba le mane ba betse ba fuwa ona o motjha o setjhaba se ba fang ha se hampe ha setjhaba se o fa mosebetsi o no ba o tshepela gona o ka re ja go emele mo empa jwale le wena ha go tshepahale hobane o motho a moholo ntate Hlete tshepahala he le wena o etse jwalo ha se mono fela ha se ho ba hlomphehi fela ke re lo bohlanka bona ba mmuso bo bong re ntse re na le ba bang ba ileng hae mane ba se ba pentshetse ha a fihlela dilemo tsena tsa pallo a na ntse a le ka mane ka hara setimi ha kgethe o nka yona yana le mosisi o eng ka habedi re na le ho na o la etsa ntho e bohloko mona ka lebaka la go hloya mmuso ona o teng o no hloile batho bane ba le botho la topollo ba tseba o no etse ntho e ho bona ho nona le bane ba ha ke re batho bane ba le botho la topollo ho nona le bane ba ile ba sebetsa mmusong mona jwale hona le ba bang bao ka nepo molao ono ha ke re ba ile ba etsa molao ola hore hona le ditsiane tse ntse ba di fumana ha ntsa le hae man wa tseba ya ba mmuso o fitla wa etsa ntho e nepa fela ene le bohloko ntate Hlete hobane ile a etsa le ho bona fela ha e ka ba etsa ho bana ba bang ya ba ho bano ba le botho la topollo ba fitla ho thwe eno o bona la ntsa amoela habedi mme ba etsa ba nepa ba re molao o thotjena ya ba thiba nyetseng tsa bona ha ba patale ba eng empa jwale ka makala hore na e etsa ho bana fela ho ba bang ba bangata jwalo ka eno e ke ne ke fana mohlala ka ena ke hobaneng ha o sa sebetsa molaong ha o no sebeditse na wa banna ba ka ba bokeletse tjhelete e ngata go bokae empa he tate ke re ke engwe e re tlatla re e sebedisa hore re bone hore makgetho ano a bokeletswa hantle ka mokgwa o nepahetseng ka teng ho feta mono re na le dirashwa ntate Hlete di ngata ka hara naha ka mona molao ona wa dirashwa ho nona le o tshwanetse go lokiswe molao ka mane ka di-mining tsena tse teng tse sentse di le teng tse re nang le tsona hobane go na le kgea e kgolo haholo ntate Hlete e re tshwanetseng hore re lokise ka mono ka di-mining ha ke etse mehlala ka merafong ena ya rona ya taemane ena ha etswa tokiso ya yona ke hore ha etswa ka mono ho na le batho ba tla be ba le teng ka mono ba e boneng ba Basotho fela ho tloha mono ha e se tloha jwale iswa mane mo thweng dithekiso naha ya Lesotho ha e nke boikarabello bono ntate Hlete kwana mo ile rekiswa teng ha e na ke reng na o bua taba hore dirashwa tsena tsa Lesotho tsena di tlomola sentse di fedile ha di ya ho thekisong ya tsona di be di ya e le go di lo rekiswa ha re bua ka taemane fela e se poloshiwe entswe ntho ngwe le ngwe khathuwe ntate ko entswe e pongwe ha e tlameha ho pongwa e feletse ke tla mono ke fana ka mohlala wa hona tjena na o ntse etsala ke re hona tjena ha e etswa ka mono e tswa entse le tala fela ke re ha e etswa ka mono ho tla botho re fumane e boholo bo bokana ha e keta ho tswa ka mono mane mo ile ho rekiswa mo re reng jwale ya qetellong ha hona Mosotho a emeng mono a shebileng tokiso ha eyo ya hore be hona le Mosotho a emeng mono a shebileng bona ha batho bana ba ka ba re e rekuwe ka dimilione tse kana na e fela di le kalo re ya roana le yona ha e tloa ka mana ha rena tokiso eno e jwalo e le hore e tlamehile hore re tlotla re lokisa hore mokgwa fela eo di-graph tsena di tsamayang ka yona methati eno kaofela re be le Mosotho hobane ke hopola rona ka mane ka PhD bile re go bona ha le sebedise keng le sa sebedise batho ba baemedi ba bona ba dinaha moo di-ambassador tsa rona sentse di le teng moo haeba ha le sehlotse ho fa Basotho mosebetsi wa hore ba ikarabellang bana ba specialisang ka dintho tsena ka bona ditsebo tse ntse kgethileng a tsamaya e sale morao fitela ha le sebedise baemedi ba dinaha ba sentse ba le teng moo ba rona ke bona le hore e be le re le fa batho bana ke bona ba tla etsa ba tlotla ba re botsa hore na ba rekisitse ha kae haeba ba ntse ba re tshita le tseba jwang hore ha ba etse jwalo mme ke re taba eno rona re tshwanetse hore re tlo e lokisa
ha le motho le mongwe ka wa dipote ana bote re tla re keng ka Sesotho ke yona ne re reng ke makgotlana ana a shebaneng le makgotlana a shebaneng le tsamaiso ya dintho tse dirafang tseno ka ha ona le motho a le mong fela la se le motho wa setulo mongodi kapa eng ya tsamayang o se rata ke re ne ba ga e bua ka mana re rena le re ha le se ke re potso ne be re ba botsa re rena ho bane le sa sebedise re sentse re na le baemedi ba dinaha mana ha eba le Lesotho of Basotho mosebetsi o Mosotho a hlafuwe mosebetsi ona a ikarabang le ka ho baneng ha re na le baemedi ba dinaha mono motho ena e sebetswang teng le sa re yena mpa e mo hobane o santse a emetse naha moo jwale e tlempe be ke yena tlatlatla hona le hore e be le re ka mane ka mo etswang ka teng itshireletseng ha e ka la e tloa mono fela e tsamaya hare mona ho so budeile se le boikarabello ba morafi ka moo hore yana o tla re jwetsa rona ho etsa nna taba tseo le re tlileng tse le tsona mme ke re taba tseno ntate ana ba rafi bana e Basotho ke ba se Basotho ntate ha ke re ke batho ba itlhaelang ka ntle ka ba tsetedi ba mpang ba re fa Basotho ba rona mosebetsi hore ba tle mono ba tlo sebetsa ka mono bona ba tla ka ditsebo tseno tsa bona hobane ba na le ditjhelete tse ba tlo tsetela e le hore taba eo ke e nngwe e ke reng re tlo e otlolla rona e le mokgwa wa hore naha e tletse ho itshematlela e be le tjhelete re tla re ke ya yona taba e nngwe e kgolo e re nang le yona Lesotho mane ntate e hlete re na le metsi a mangata bona a hlwekileng nkile ka ba nthong e nngwe workshopong e nngwe Gauteng mane e ne e shebane le re ne ho no kopane dinaha tsena tsa Sadaka karolo ena rona ya Sadaka ena ho bua ka taba ya metsi le matla metsi le motlakase ho bua ka yona moo kopanong e dinaha tseno tse ne di le mono kaofela di ne di shebile Lesotho mahlo a tsona a shebile metsi ana a rona ntate Hlete ba ne ba shebile ka ntlena jwale ba a matle ba kgahluwe ke metsi ana a rona mme ba re Botswana e ne sentse ena le takatso ya hore e batla ho tla nka metsi Lesotho hobane ke le ho hatata Botswana ha ena metsi ke le hatata ke lehlabathe fela jwale ba re ba batla metsi mme ba shebile kae mo ba bona ka batla fumana metsi ke Lesotho mona fela ke hopola motho wa ene le wa Kenya wa Malawi ntate ntshwarela ha bua mono ha re bana ko re Lesotho le na le metsi a mangata empa boithuto ba rona ke hore ho na le dibaka tse ngata Lesotho mo batho ba Lesotho ba ntseng ba nyoruwe ba sena metsi a tshwarele ka mo a re nhanyetseng boithutong ba ka ke fumane hore le ha le na le metsi ana a mangata ha kana ebile re batla ho tla reka lona le na le batho ba ntse ba nyoruwe mono ha bolona taba ena ha se yona ha se nnete jwale ke re e nngwe e dutseng ke eno ntate Hlete metsi ana a rona dihlaba tsa Lesotho a ile a wa kena tumellong le mmuso wa bona wa South Africa mmuso wa masole hore batho bana ba tla patala ntate na ka nnete le hona tje ka mora le motse ngata shebana 1996 re na le motse ka 86 ho tsatsing lena ke 2022 re ntse re ene mo re ntse re patala ho ntse engwe hona mo ha re so shebe tumellano eo botjha re ntse re eme re ntse re emetse yona ntho re ntse ho fitlela hona tjena se ile ka tsohla ka parlamenteng ka mane ne tsitsinywa ke nna ke ne ke tla tsitsinywa e jwalo hore Lesotho ha re ke re shebe ke re mmuso ha ke re shebeng taba ena hore na e hlile le re tumellano ena ha ke re bitswa treaty ba tla re lokisetsa ka Sesotho hona tumellano ena e hlile le tumellano yona le re ntse ya ka ba ditlhoko tsa Basotho le hona tje e qaduweng mmusong wa masole ho tloa hore 1986 ho kene BCP ho kene LCD ho kene LCD re mmona mo re leng hona teng ha hona motho a utlwa di ka tsamaya hore a tsitsinya hore a ka sheba hore na tumellano eo e jwang le hona jwale ntate re e le engwe he ho thwe namane ya kanyisetsa ha e hole e le engwe e tla etsa hore Lesotho le be le tjhelete jwalo ka ke re na le taba tse re tseba he hore le ntho Africa hona tjena Sadaka e shebile Lesotho mona ka metsi ana hore metsi ana tla tsebo ho tswela molemo le rona re tshwanetse hore re bone hore re hlile re metsi ana rona a boemong ba hore bana ba bo rona ka hano kwa tsena ntse di feta mono fela boholo ba tsona di theoha Lesotho mona le bona ba tlo fumana letho fela le rona ho be le ntho tse ba re sielang tsona hobane ke re metsi ke se hlodileng sa ntate modimo re ke ra ba hanela le kwa tseno ke be ra di thiba ha di lo feta ka hara nyeno fela di tloa mona mo di qalang mohloding wa tsona ke mona Lesotho mona
batho bana ha ba re shebe taba eno ya tumellano gona le gona re fumanang re le Basotho ke yona ntho e re reng ha re se re le teng e le e nngwe ya go bokeletsa go tšhelete e be teng ka ga Lesotho ka mona ke yona eno mme ha re ntse re etsa bjalo ke go tla bontse go fumana Basotho mosebetsi ntate ke yona mokgwa o re reng rona re bona ka re moruo wa rona re ka o hodisa ha re sebedisa dihlodileng tsena tse re nang le tsona hantle ka ga naga ka mona re etsa bonnete ba gore mabala a bataletse melao e teng e lokile mo e bang re hloka gore re e hlahlobe go be jwalo ha ga nako ena re e hlahlobe mme Basotho ba tsebe go phela re tlohelle gore hona tjena ntate bonana ke bohloko bo jwang ha se hantle ha ke tshetse dintho tse ntle fela o bone hore Basotho ba bangata ba teng ba utlwileng bohloko South Africa mane ba hlaha ditlhoko tse bophelong ba ditlokotsebe ntate e sentse ba bolawa ba bang ha ebe ke nnete mo ntho tse ba maobane re bua ka tabeno nna le nna tshesitha batho ba nkomella ditsubila mona ba nkomella ditshwantsho tse tsamayang tsena mo batho ba tjhisitsweng ba re ke Basotho batho bana morena wa bona dintho tse kang tse ha ene ba re hlile re a ipusa kana ha ipusa ha ke re ha mesebetsi ne le mengata nna ne ka be re na le Basotho bao ba tsamaileng ba ya moo bana ba bang ba bona hantle ba tsamaile hantle hle ba lo batla mesebetsi ba bang mohlomong ke batho ba ditloko tse ba ntse batho ha ke ba tshwane ba tsamaile ka sepheo se fapana empa hona le ba bang ba tsamaileng ka morero o motle wona wa batla metsuntsunyana ba mpa ba thulane le bomadimabe bono bo so bo etsaetse moo e le hore ha re ka ba le dihlahiswa tsena tsa rona kapo dihlodileng tsena tse re nang le tsona tse re di bonang hore di teng e tswe ditsebo tsona di le teng re na le batho ba hlalositsweng ka gana ka mona ra di sebedisa ntate Hlepe tjhelete e tla ba teng Lesotho mona taba e nngwe e kgolo ntate e ke reng re ka e sebedisa re na le hona tjena taba ena ya kwa ena ya hona ya Basotho yo teng ke matekwa a mangata molao o ntso sebetsa hona tjena le ka la bophelo mang ntate Hlepe molao di-license tseo tsa matekwane ntate Hlepe o re ha ho thwe motho a batlang ho heba ka nyeo a be le dikete tse 500 e le license o re Mosotho o teng a ka bane le yona re tshwanetse ho lokisa mabala hore re shebe ditaba tseo hore na di jwale e madimabe ka fitlhene ke batlang ho botsa yona ke hore na wa tseba hore ka lebaka lona leno ho latela molao ono wa tseba hore yona molao ona ono Ramatoto e moholo wa mmuso o na sena tokelo ya hore a ka kena mono ka hara lekala lena la bophelo a batla taba tseo hobane molao ono mo hanela ho batla yona tjhelete yona e ntse e etsuwa moo e ne le qeto ya mohlompedi letona hore na e tla ya mokotleng o moholo wa mmuso kapa ha ona kapa ya ka poto ke re ke ntho e teng hona jwale e etsaetseng ha re le mane re mo bitsitse mohlompedi wa ntho mo Ramatoto e moholo wa mmuso e le ha ne ke re hela mme ha re ke re qoqe taba kena nna ke bona nthena hore re tle re fumane tharollo ya moshwelella nako ena kaofela dibuka mohlahlobi moholo o dula alla ka dibuka tse sa hlwekang le baka le etsang hore taba tse di be teng ke di feng re thusa hobane re batla ho fumana tharollo ya ha re thabele hore nako ena kaofela ho no hlahe batho mona ho ntse ho thwe o jele dimilione tse ngata qetellong ebe dimilione tseno ha di hlahe le yena motho eno ha a tshwarwe hobane jwale molao wa rona re bone hore batho bana ba kenyang molao e tla ya ka makgotleng ka mono e bentse teta fela ha hona letho le etsahalang ya ba hore ya ntate ha ho ka hwa loka hore hobane hona tjena ke le mohlahlobi moholo wa mmuso molao o no ntse le teng ke sitwa ho kena matlotlo a mang ke ra matlotlo e moholo wa mmuso fela hona le dibukana tsena tse ngata kapo dipolokelo tsena tse mmuso wa Lesotho o nang le tsona ha ke di tsebe kaofela tsona ha di tsebe kaofela ka matlotlo e moholo wa mmuso ha di tsebe kaofela ntate Hlepe ke mehawe e mekae ya mmuso e ne le majaba o e bone se ene fela mo e sena letho e le di fela tse sa sebetseng letho FTC ha o no e sheba ha o no e fetola ka tjheleteng ke tjhelete e kae ya Basotho e ka be le teng e ngata ntate empa jwale molao o no ntse o sa dumelle Ramatoto e moholo wa mmuso hore ditaba tsena ha di tsebe kaofela hona tjena di tseno tsa mmuso gore thepa tseno tsa mmuso tse ntse di le teng ho thwe ke Ramatoto e moholo jwalo ha di tsebe ke fana ka mohlala ona wa matekwane hona tjena ke re di-license tsena tsa matekwane e ne le boikarabelo ba mohlompedi letona hore tjhelete eno ha e tswile ka mo ke yena a ka reng ha e fetele ka mokotleng o moholo wa mmuso ha sa thubelo ha ena haya Ramatoto e moholo molao wa mo thibela ke ba tseba Ramatoto ke ba botsa motho le gona ke a tseba go itse Hlepe go ise kata ntho e itseng mona license mona e ka tjhelete ho jwalo ntate ka nako ngwe ha ke re tse ding ha di tsebe le di tseba ho ntsa di go le tsa di tsebang le ka tsa bua ka tsona fela ha hona motho ka mmotsa ditaba tse ka ntsone ke tsona tse re reng
re tshwanetse gore re tlo di otlolla e le gore ga matotlo e mogolo wa mmuso ka lehlonono molao ona o teng o ile wa etswa gore ga matotlo e mogolo wa mmuso a fela a fuwe matlano gore e be ga matotlo e mogolo wa mmuso e se ka ba ga matotlo e mogolo wa mmuso lebitso a be le matla ke re le ona bankeng ena e kgolo ya ena ya mmuso Central Bank ha na matla o ka fitla hlahloba ka moo go hona moo ditšhelete tsa Basotho di kenang teng e ka tla di tla ile dikadimo kwana matjhabeng di tla ile dimpho ha e se e fihlile ntate Hlepe o tla bolellwa hore tšhelete ke ena e teng e tjena re tlo etsa tjena hana matla o ka kena ka mono a e sheba o mame mohla o thwenye fedile o makala jalo ka go hobane molao ha o mo dumelle o ka kene ka mono a etse ditaba tseno a bona hore na ditaba tseno mme a re ha fela ho ntse o na le ntho e teng ha ona mohla dibuka tsena tsa ditšhelete tsa Lesotho mona mohlahlobi e moholo a tla re o tla be sale nako ena kaofela ha ke qeta ho ntsha tlaleho hobane ha o bala buka tsena tsa hae tlaleho ya matotlo e moholo wa mmuso a direteng ka moo ke le mohlahlobi e moholo wa mmuso o sheba yona ha a qeta jwale a be le maikutlo a re ha ona mohla ba tla dumellana ka maikutlo o tla dula a hana mme a nepa hobane dibuka di tla be di sa kwale ha fela ho sa kwalwe le kgalo le re ya ena e sa kwale e le hore ha re tla he ditabeng tseno ntate go araba potso ya hao rona re tla re lokisa ditaba tseno hobane re se ile ga sebetsa haeba Basotho bona jwale ba tseba hore ba ikgethele mmuso o leng wa bona ntwa e se setse hona tjena re tshwanetseng ho elwana ke ya moruo jwale hore moruo jwale o hole e le hore o hole re tshwanetse re batalatse mabala ka melao e tla dumella Basotho jwale hore ba tsebe ho kena kgwebong hantle ho se ka ba le mokwallo wa hore haeba o batla o tla sebetsa ka kwa eno ya Sesotho ntate Hlephe ya matekwane e be jwale o tlo tla o ingwelwa ke hore na makgolo ano a 5 a dikete o tlo a nka kae hore o tsebe ho qala kgwebo eno o nolofallwe ke hore le wena o be jwale o tsebe ho iketsetsa o utlwe o nolofalletswe ha eno mona Lesotho hobane ke hona fela moo o ka tsebang hore o ka ba tseba ho hwebela ntle nngwe ntle le ha eno